Neza, ndabaramukije. Manje kubashimira cane yuko munteze amatwi kandi muriko murandaba. Ahangaha aha muriko murandaba, iyi video murayibona, aha ni mu Burundi, reka mvuge muri Afrika. Aha niho tugeze, turi mu rusengero turiko turavyina, ego vraiment twabiryoheje. Aha ni mu Bushinwa. Jewe muri aka kanya benshi baza kuntuka yuko ndazimiye. Je ndakunda kwiyumvira cane, ndakunda kwiyumvira cane, eske ijuru, Imana, umuriro, ego turasenga kandi dukorera ijuru, muri Afrika turasenga cane. None nimba kweri vraiment, tubwizanye ukuri, je nkeneye uyu munsi muncire urubanza, kandi sindiko ndarogota, kandi sindiko ndakubuza gusenga. Ikibazo, kubera iki aba bazungu aba ntibazi Yesu, ntibazi Bibiliya, bisengera ibigirwamana? Mugabo bobo bavyaye abana babo, babahimiriza cane cane gukora ibintu vy'iterambere. Umwana avuka azi gukora injini y'imoteri, nyumba ari injini y'indege, imoteri y'indege, gukora ibintu ku buryo azokura azi gukora ibintu bisize ubwenge. Urwego abashinwa bagezeko, nubwo bazoba bagezeko, ni ibintu vy'iterambere. Kandi urwego Afrika tuzoba twe tuguma dusubira hasi, dutera dusubira hasi, mugabo turiko turondera iki? Ijuru. Mugabo turondera ijuru, mugabo abandi nabo isi ehe barayubaka. Kandi ntimwibagire yuko twebwe he turondera ijuru, dusenga, mugabo twiruka turondera n'ubuzima. Abashinwa nabo, reka mvuge abazungu, abanyamerika, ehe bo bari mu iterambere, bari mu iterambere, ehe bakora n'ibi AI, ibintu vy'ibirobo. Mu minsi iri imbere ubuzi, abantu ntibazoba bagifise ubuzi, ubuzi bwinshi buzohora bukorwa n'irobo. Ubu gukora umuziki ntiwirirwa uraja kuraba DJ, ntiwirirwa uraza kuraba ngo ibiki, ngo abakoresha ngo amabiti, AI irabigufashamwo. Bo muri Afrika dutera dusubira hasi, ku buryo usanga umwana, umuhungu nka jewe, umugabo nka jewe, ninkwiza imyaka 30, sinzi gukora n'agatelefone n'urushinge sinzi muga twibuke yuko Bibiliya yuzuyemwo ijambo ry'Imana, kandi baratwigisha cane ijambo ry'Imana. Ego nivyo turaryiga vraiment, bakabidusobanurira. Mbere abazungu nibo batuzaniye Bibiliya, baratwigisha n'ukuntu tuzora tuyigisha n'abandi. Mugabo hasigaye ikintu kimwe, kubera iki batatuzanira igitabo, batuzanire bagwize n'amashure yo kwiga ukuntu bakora basi ni moteri basi y'intuzeye, n'ibatiri basi y'itelefone, mu ijambo rimwe akantu koroshe. Mugabo ikibazo, amasengero tugenda gusenga ku buntu, amasengero yagumye yagwira, kandi dusenga ku buntu, ntibatwishyuza, nta muntu aza kugufata ngo rihaya ku kwezi ngo ibiki, ni wewe nyene uyatwara amahera nyene ku bugombo bw'iwawe urondera umugisha. Iyaba muri Afrika abazungu baratuzaniye amashuri menshi yagwiriye nk'amasengero, ayo mashure ntibaturihishe, bakazana n'ibitabo n'ivyuma kugira twige ukuntu bakora. Wewe ufise umutima mwiza ukaca utanga amahera ati reka ntange kugira batwigishe, ivyo bitabo bikaba bihari, bakatwigisha ukuntu bakora indege, ukuntu he bakora bino birobo, ibi bi AI, ukuntu he babikora. Mubona yuko Afrika tutoca dutera imbere, mugabo babandanya kuduhimiriza dusenge. Ukaja no muri Afrika, abanyafrika nyene, abagenzi bacu nyene nabo nyene ngo udasenze ibi n'ibi. Bivuye hariya mu bazungu. Mugabo abazungu bo, nta muzungu uzobona ngo ahimiriza mugenzi wiwe ngo senga, senga, senga. Ahubwo muhimiriza ati kora, ikora uko. Buri munsi avumbura akantu. Jaho ndakunda kwiyumvira cyane, buri munsi avumbura akantu. Natwe buri munsi uko tuvyuse mu gitondo, wovumbura ikintu gute kandi uba warayushonje? Mumbabarire mvuga menshi, aho nza kuvuga nabi muhankosore, ntimuntuke, tubwizanye ukuri. Mubona gute abazungu mu myaka muri 2077 aho bazaba bageze? Sha, ni ibintu bibabaje. Okay, hama ibisigaye mugire ibihe vyiza. Abasenga tubandanya dusenga, turondera ijuru. Hama bari mu iterambere naho babandanye batera imbere mu bintu bakora, ibidege, bakora ibiki, ibirobo. Ariko ntaco, ikibabaje baza kutwiba ubutare turi muri Afurika. Twebwe turiho turavyina nk'uko tuguma tuvyina, nabo batwiba ubutare, batwiba buri kimwe cose. Baca baza gukoresha ivyo bakoresha ayo ma AI, ama satellite. Mugabo natwe tukaca tuza kubasega, bakaca baza kudufashisha ivyo batwibanye, bakaca baduha n'amategeko. Lakini sasa hivi tumeshajifunza jambo, hakuna kupoteza kitu hapa, hakuna.